Di chwarae gyda'r plant arall tra bod fi a mam yn mynd rwnd y siop, oce? Mae plant o gartrefi lle mae Cam-drin a thrais yn gweld pethau na ddylen nhw byth orfod i gweld. Ni'n hoffi cael cwpned o de. Beth ti'n cael o hwn? Gwerth y byd! Ti'n ddari ddim! Mae'n gallu effeithio arnyn nhw'n ddifrifol ac weithiau am oes. Mae'n gallu arwain at ddiffyg hyder, problemau yn yr ysgol, iselder neu waith. Os oes rhywun yn eich Cam-drin chi, neu'n ymosod yn rhywiol arnoch, mae pobl y gallwch siarad â nhw, a llefydd y gallwch chi fynd am gyngor. Rydyn ni'n barod wedi helpu llawer o bobl mewn perthynas dreisgar i symud ymlaen. Os ydy Cam-drin Domestig yn effeithio arnoch chi, neu unrhyw un rydych chi'n ei adnabod, ffoniwch 0818 810 800 am help a chefnogaeth.